Cómo comprobar y reemplazar los deflectores en el tambor. Si la secadora hace ruidos cuando el tambor gira, compruebe los deflectores en el interior del tambor. Desconecte la secadora del tomacorriente. Abra el panel superior. Y apriete los tornillos de los deflectores que estén flojos. Para reemplazar un deflector dañado, remuévale los tornillos. Abra la puerta y remueva el deflector dañado. Alinee los orificios en el deflector con los orificios en el tambor. Ponga el deflector en su sitio. Y asegúrelo con los tornillos. Tenga cuidado de no sobreapretar los tornillos, o puedes dañarle la rosca en los agujeros del deflector. Cierra el panel superior. Para ver más videos gratis, visite mi página web en la siguiente dirección.